قال النبي صلى الله عليه وسلم: "امشوا أمامي." Ajhâlâna bâ'ân kabbhi è adâ'na sèngko'. "خلوا ظهري للملائكة." Angosongaghina bâ'na kabbhi, ظهري dâ' tengnga sèngko', للملائكة èkaandi' bânnya'-bânnya'. Ka'dinto lambâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ca'èpon. Sebelum toronna ayat, "والله يعصمك من الناس," ka'dinto sahabat ka'dinto dierèng bân dâri budina ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabi alomampa. Kemudian Rasulullah adhâbu setelah ka'dinto, "امشوا أمامي." Ajhâlâna bâ'ân kabbhi neng è adâ'na sèngko'. Dhâddhi, manabi alomampa ka bârâ', Rasulullah nèka bâdâ bun-budi atau bâdâ sajhâjhâr sè laèn bâdâ èrèngnga otabâ bâdâ è adâ'. "خلوا ظهري للملائكة." Torot sè è budi nèka bâgiânna malaèkat sè asarengngè ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, karena "خلوا ظهري للملائكة" ka'dinto للتعليل, ca'èpon. Arapa mè' soro neng è adâ'? Kan ta' sopan. Alasanna sè è budi ding malaèkat. Karena ka'dinto للتعليل، وبه علم. Dhâbuna Imam Munawi, syarana ding kaulâ, "وبه علم أن غيره من الأمة ليس مثله فيه." Salaènna Kanjeng Nabi dâri ommat itu ta' padâ bân Kanjeng Nabi. "بل تمشي الطلبة خلف الشيخ." Bâli' mon rèd-morèd ajhâlân è budina ghuruna. Karena ta'lil la, polana bâdâ malaèkat khusus. Sakabbhina bâdâ malaèkat, tapè ka'dinto khusus, "والله يعصمك من الناس." Malaèkat sè maso'. "أمط الأذى." Masdar imatah, إماطة الأذى. أمط, maèlanga sampèyan الأذى dâ' panyakè'. Napa panyakè'? Bâto neng tengnga embong, duri, bellèng. عن الطريق, dâri jhâlân. عن الطريق, dâri jhâlân. فإنه, maka saongghuna ponapa إماطة الأذى, lakah panèka èkaandi' sampèyan, صدقة, dhinèng sadaqah. صدقة, yakni ghânjhârân. Bahkan ca'na lambâ', è dâlem hadis riwayat Imam, hadis sahih è dâlem kitab Riyadhus Shalihin, bâdâ orèng sakèng ikhlassa maontor duri dâri lan-jhâlân. Bellas dâ' orèng mukmin, tako' bâdâ tarètan mukminna bhâkal ècapo' bi' duri. Dusana èsapora kabbhi, maso' sowarghâ. Hadis sahih è dâlem kitab Riyadhus Shalihin lestari. Karena gara syauk, gara-gara bâdâ duri neng tengnga jhâlân. Maka nèka jhâ' angghep ènthèng. Bâto kènè' neng è tengnga embong nèka. Manabi kebetulan bâdâ orèng asepèdaan ngerrem adâ', pas teppa' ka sepèdana. Urusan labu. Urusan labu. Maka sampèyan menyingga bân lain semacam dâri adza ka'dinto, paikhlaskan ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. أمك ثم أمك ثم أمك ثم أباك ثم الأقرب فالأقرب. أمك, dâ' ka embung sampèyan, أي قدم أمك. Otabâ بر أمك. ثم أمك, maka karè-karè dâ' ka embung sampèyan, ثم أمك, maka karè-karè dâ' embung sampèyan, ثم أباك, maka karè-karè dâ' bapa'na sampèyan, ثم الأقرب فالأقرب, maka sè lebbi semma', فالأقرب, maka sè lebbi semma'. Secara kataatan, rèng towa lakè', rèng towa binè' padâ wajib taatè. Bahkan kapotosan neng keluarga ka'dinto rèng towa lakè'. Tapè dâlem birrunna ana' dâ' ka rèng seppo ka'dinto èkoca'aghi lebbiyan abirru dâ' ka orèng seppo binè'. Tello' bhânding sèttong. Maka è ka'dinto ètafsir kalabân jelas, "قدمها في البر." Pakaadâ' embu' è dâlem mabhâghus, mata' nyakè'è atè, bân lain samacem. Ca'na lambâ' ketika perbedaan pendapat antara ghuru bân rèng seppo, ka'dinto ghuru. Bahkan Habib Zain nèka jelasaghi, al-ab ka'dinto afdaluhum, afdalul aba ka'dinto ghuru. Tantoèpon manabi ta' sala dâ' ka syarè'at. Kabbhina toro' bân ta' toro' ka'dinto manabi ta' sala dâ' ka syarè'at. Saka'dinto jhughân, إذا لا يمكن الجمع تجب رعايته إذا طلب شيئا, bapa' bân embu' padâ nyoprè sesuatu, في وقت, dâlem sèttong bhârâng, ولم يمكن الجمع, bân ta' memungkinkan. Maka dâ' remma carana padâ bân lambâ'. Makalem dâ' ka sèttongnga ta' nyakè'è, maka adâ' sèttongnga. Dhâddhi dâ' remma sèttongnga ta' langkong ka'dinto, terro anu-anu bân lain samacem. Maka adâ' sèttongnga kaangghuy Tapè sèttonga bânnè sakè'. Sabâgiyân kan pon la wajib atoro' dâ' ka sè A, dâ' ka ghuruna pas rèng towana sakè'. Nèka ta' ollè. Otabâ sabhâligghâ. Dhâddhi padâ ta' nèng sakè'. Al-aqrab fal aqrab, bapa', èngghi ana', mbah, bâbinè', tarètan, bân saterrossa ka'dinto aqrab, tamaso' èngghi bhâghus.